Tak to jest. Będziemy się bawić wyborowo, uciekać. Tutaj, Dawid, widzę, już obcykałeś sobie... Nie. Czy nie obcykałeś sobie nowych ubranek? Obcykałeś już. Tak, obcykałem. Kamizelka, Cudownie. kamizelka tak zwana Tak. taty. Ja tam... A taki rybak trochę. No. W każdym Też razie grzybiarz. widzimy się bezpośrednio w grze. Cięcie. Tak. Dobra. Tu mnie cięcia nie ma. Ja To lecę sobie może- wszystko live. Wszystkie emocje live. Jak się mówi brzydko na pół Ślązaka? Basztard. Ja, albo ciula. Dobra, już. Fisherman. Hopie, się nauczył. dokładnie. Ja ci pokażę, hopie. Dzikie te... Też się Takie nauczył. Uwaga, zaraz lecimy. Fajnie by było. Ja już to czuję. Pierę. Teraz będzie dobrze, patrz. I... Śty. Ty... Ry... Mam wrażenie, że zawsze jak się nagrywa, to jakoś dłużej łączy, a jak... A nie, Uwaga. jest, dobra. O, już jesteśmy. Co to jest za mapa? To jest stara mapa chyba. To jest stara mapa. Moja. Dobra. No, Dobra, nasza mapa. Nie jesteśmy razem. Ty jesteś... Czekaj, ja tym- jestem Jokucą teraz, tak. A to dobra, to ja To jestem ty jest tą panią- mapą, ja? Nie, Mac Thomas. Taka... Ja to widzę z tobą, ja. Kto numer z nami grał 14. jeszcze? Kamikadze, to raczej niedobrze wróży. I Peterson. Pan Peterson, mam silnik, Dobra. naprawią. To jest ten moment, kiedy trzeba zdecydować, kim się jest. Czy Kooperacja się idzie teraz. na Politechnika, na zawodówka. Wiesz co, ja kiedyś naprawiałem taki motorek, nie? Moplik tak zwany. Taki moplik. No problem jest taki, że chyba nie powinienem właśnie już naprawiać, bo z tego co wiem, to osoba, która, że tak powiem, mnie zaangażowała do tego naprawiania, no już nigdy na nim nie jeździła, więc to tak to troszkę średnio Ale wróżyło. Znaczy człowiek żyje, maszyna nie. A nie, co jak człowiek żyje, to nie ma źle. Dobra, już w budynku. Już się czaja, wiesz, jak taki pan Kamil Seto. Zawodowy? Czekaj, bo ja mam termos. Weź się z termosa tutaj, chlipnij. Nie, No. boję się. Co to Nie za... bój się. Samogon pewnie. Ale to jest O, dobre. tam trzeba pomóc. Trzeba Rozpalać pomóc. maszynę. Idziemy ci pomóc. Człowieku. Patrz jak to szybko idzie pięknie. W mgnieniu oka. Ani żebym nie zdążył mgnąć. Dobra. Mgnąć. Dobra, tu jest fajny samochodzik. Nawet nie wiem jaki zabójca jest. Jak się Nie puści widziałem ten- pułapek. Jak się pójdzie dalej, to już jest... Idziemy zaś. Pyk. Kurde, tak w trójkę to jest zorganizowana grupa... No, uruchamiania nie silników. przestępcza. To jest tak zwana... O, Kurde, to nie moja ja. wina. Dobra. Moja kulpa. To jest tak zwana zorganizowana grupa smarowania tłoków. Maszcząca głowicę. Dobra. Uwaga, hasło torpeda wypolerowana. Kolba obrobiona. No to tam już u ciebie chyba. Ja... O. To jest ten moment. Puls skoczył. No mi już dygo. Cardio chodzi. Hopie. Coś się dzieje. Jest Dobra, coś za mną. przestał mnie gonić. Ja, ale się nauczyłem przeskakiwać, ja wam dzisiaj pokażę. Ja. Dobra, ja uciekam w prawo. Dobra, ja mam silnik. On poszedł za wami, wiecie? Za mną Ale nie. tu ktoś psuje ten hak. U mnie jakiś wariat. No dobra, niech psuje hak. Ja idę szukać silnika. Tam silnik jest uruchomiony, dobra. Gdzie my jeszcze możemy porobić tak zwanego tłoka? No ja tutaj porabiam jednego tłoka, No. To trzeba iść do was faktycznie. ale ciężko powiedzieć, gdzie to jest. Ostatnio mi widzowie pisali, Bąko, ale ty nie biegaj sprintem cały czas, bo widać twoje ślady. No ale wiecie co, no w sumie mi to nie zależy, jeżeli ja go nawet nie widzę, nie słyszę, no to wolę się szybciej Jakby poruszać. tutaj cały czas się poruszać w kuckach, to byś no nie zdziałał dużo. Znaczy nawet nie w kuckach trzeba, wystarczy po prostu iść powoli. Ale tak patrzę. Chociaż nie wiem jak to jest z tymi krukami. No kruki Okej, bo on widzi i słyszy wyraźnie, jak jest płoszysz, nie?
Zabójca Dobra. jakaś jest, ale Uwaga, czekaj, jest. czekaj. Uruchomiłeś? Ja. Bo tu jest zabójca bardzo blisko gdzieś, tylko ja teraz nie mam pojęcia gdzie. No to czym Dobra, na dystans? oj, oj, oj. O, jest ostatni silnik jest w shopie. Przy piwnicy, on Shopie? tam zawsze jest, no. Dobra, kogoś tutaj, ja widzę, że kogoś skutecznie po prostu... Oj, powalił Petersona. Biedny Peterson. Kurde, on go tutaj niedaleko ode mnie powalił. No to ja idę do szopy. To żeby on go Boże. teraz, żeby on go do piwnicy nie próbował brać. Już to ja. Boże, coś polskie. Szybko! No powinno się udać. Ja bym nawet Petersona, powiem ci, żebym nawet go tak troszkę chciał ratować. No, próbować warto, ale jak się nie uda, to twoja wina. Możemy spróbować, dobra. Dobra, To teraz mamy tak. to. Akcja jest następująca. Ty Akcja idziesz do Peterson. wyjścia. Dobra, ty pitej do wyjścia, a ja Dobra, spróbuję dobra. go, wiesz. Ja tutaj otworzę to, co było z prawej strony. Kurde, człowiek małpa tu jest, widzę go w całej okazałości. To musisz szukać tego, skrzynki na bezpieczniki. Kurde, od razu mnie... Ej, jakim cudem! Ty on mnie jednym ciosem powalił. To musiał być człowiek z Czekaj, wyrol. weźmie jednego, to ja drugiego uleczę. No to mnie właśnie bierze. Dobra, to ja uleczę Petersona. Ja jestem Dawid Miękkie Serce. Miękkofaja. Dawid Miękkie Serce. No i teraz jestem Dawid Przebite Ramię. Tylko czy teraz on... Uwaga, hasło, uwaga, idzie. Dobra, jak on weźmie... Ej, jak on tu robi jednym ciosem powala? Ej, co się stało? Ej, jak on weźmie i pójdzie z nim na hak, to ja cię zdejmę. Ale on ma perka może, że jednym ciosem powala. Ale jak on to zrobił, kurde. Ej, puścił go. Klaus, coś jest podejrzany, poszedł Coś do mnie. się... Ja rozkłada pułapka, czekaj, nie. On No bo jest ja nie wiem, zainteresowany. co ja mam robić, bo... On jest mną zainteresowany. Sytuacja jest ciężka. Dobra, daję ci hasło. Koksownik w ogniu. Dobra, ja leczę tutaj hopka. Mhm. Czyli co? Hasło podaj pigułę. Podawam pigułę. Uwaga, Zaszczyk w toku. Idzie... Oj, ja muszę spacjować. Oj, znam się na tym. Dobra, wiesz, on weźmie Petersona, kamikadze może. To ja bym cię... Mechaniczna pomarańcza. Ja bierę go. Dobra, lecę do ciebie. Ja. Złaś. Dobra, złaża i ja się sam zaraz uleczę sam. Sam się uleczę. Znam się na tym. Musisz mi zaufać. Jezu, nie, no nie to. Nie wiem jak to jest z tym jednym strzałem. My idziemy pod ten. Tam jedno jest otwarte, ale to ja już tam To ja się może nie tam wrócę. daleko pójdę. Ja idę tam daleko. Dobra, ja idę wzdłuż muru. Ja też. Ja idę wzdłuż muru, bo tam gdzie go powiesił, tam jest wyjście, natomiast on ma najbliżej, więc pewnie będzie chciał tam iść. Drugie wyjście natomiast jest gdzieś tutaj. Jestem koło żółtego autobusu. To jest tak zwany the fake bus. Okej, tutaj. Jakaś zaginiona stodoła. Kurde, nie umiem tego... Aha, a kto wisi? Kamikadze wisi. No, Z no. piwnicy jeszcze nikt nie uciekł. Znaczy... Kurde. No i najgorsze jest to, że ja tutaj nie widzę tego wyjścia. A jedno jest otwarte, mówisz? No jedno jest otwarte. No to na pewno nie tutaj. Na pewno nie w tym miejscu. Czyli te dwa wyjścia są blisko siebie w sumie. Kurde, ja dalej nie potrafię znaleźć tego drugiego. A nie, jest, dobra, jest. Peterson. Peterson pitnął. Ale czekaj, teraz jest pytanie, czy to wyjście otwarte. Ja go nie widzę. Ludzie, panie, piermielacie, mnie widzę. A, widzę. Ale jest widzę te zamknięte, to gdzie jest to otwarte? Nie no jak? Przecież To jest otwarte jednak, dobra. otwarte są oba. Dobra, No, biegnę. ja uciekłem. Uwaga! Dochodzi do ucieczki. Mi się już O. udało. Ty. No i to mi się Uciekłeś? podoba. To się szanuje, to się respektuje. To wyborowo. Tak to powinno wyglądać. A jeszcze tutaj w przerwie, zanim sobie następną gierkę rozpoczniemy, zobaczę, co tam mogę sobie ulepszyć, bo tutaj mamy No drzewko właśnie. piękne. Który masz poziom na tej postaci? 28. No to nieźle. No
No tak sobie, tak grubiutko pogrywam na tej postaci. No jakieś tam pierdoły biorę, tutaj offeringi. Czasami tylko biorę po to, żeby już drugi level, znaczy następny level mi wpadł, bo... O właśnie, Znaczy, bo jest to 209. takie zaczernianie, nie? Tak, tak, i niektórych trzeba tych się i- zdecydować tak taktycznie. No i to chyba pójdę w kierunku... Ja tu w sumie już byle co wykupuję. Nie no, ja zdecydowanie pójdę w kierunku The Mystery Box, ale taki różowy. Taki to już będzie mega rzadkie coś. Babski. Mhm. Dobra, kupię tu latarka, w sumie mnie to średnio w ogóle jara. Dobra. To widzimy się w następnej grze. Okej, ja